Lugadan ng sarong 52 anyos na babayeng pedestrian, makalihis na mabangga ni sarong motorsiklo sa barangay Kumagaykay, San Andres, Catanduanes, alas 10:30 nin banggi, kanikaaging Miyerkules, Disyembre 11. Pigbiston biktima na si Ami Cantaliejo, 52 anyos, may agom asin residente kan parehong banwaan. Sigun kay Police Executive Master Sergeant Neil Herona, ang Municipal Executive Senior Police Officer kan San Andres Municipal Police Station. Pauli na sa indang residensya ang biktima kan mabangga ini kan motorsiklo. Napigmamaneo ni Joshua Suaviso, 22 anyos, residente kan Barangay Karangag, parehong banwaan. So, bali po ma'am si Ami po, Amekan, yung victim, nakalabas na po ma'am sa hospital. Nagkaroon lang po ma'am ng injury. So, inaantay lang po ma'am yung CT scan, yung result. And then si Joshua, yung suspect, nakalabas na din po. Nagluluwas man sa investigasyon na nakainuman sospek na nagresulta sa diskwido asin sa saindang pagkakalugad. So, bali, sa parte mo, ma'am, inaantay lang namin, ma'am, yung nung victims, kung ano magiging niya. So, kasi according to her, aantayin muna niya yung result ng CT scan, then saka po siya magde-decide. Either mag-file ng complaint or mag-uusap na lang po sila. Katakod ka ini, liwat na nagpatalid ang PNP sa mga motorista na iwasan ang gadan pagmaneho, urog kung nakainom nin alak, ngani makaiwas sa diskwido. Para sa mga baretang Tatak, Bicol, Danica Garcia.